Aspetta, aspetta, stai fermo, stai fermo, per favore, fermo, fermo No, non t'ho preso, non t'ho preso, non t'ho preso E ti devo prendere, vieni qua che c'ho la sfida Ma zio, canale Ma Ma va fanculo Oh, ma c'è uno Oh, vieni qua, vieni qua, vieni qua Muoviti Ma bella come è lagato Bro Ma No, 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 no Non ha close io vorrei fare una clip video posso fare una clip video